amasase n'amachuma wairira nakimogote bantu mbara bakonya ko argue with me here yo songo argue with me banya ko ngamereri temba tebi na tia ko argue na nje. Don't argue with me because you're arguing with me. Dominate na nje tometu kumabwane. So why are you arguing with me? Don't argue with me. Tikata chi record straight igaiga nalitora konya abantu onye ntori go set record straight bona iga aba gusingo sire tolegesa ku in fact to sire wa Spanish ngo toetani bale ebisa kubine ngo toetani bire toendete kwirana guchimaya because umuntu tayogote abantu bo maineska abantu obachinde temba maitu what's going on Robert sasa abantu aba gusi ngo sira tole onye ntori kuimoka turalirete obasemye chinyombe chingo tawukachire egule wono as usual umaita abantu mbaro batanchite topic cyane cyegento lakini taiten summarize a topic yani yegento nkero sikebe very short because narra basbat bari bakwa argue on the page igoro ya sex. Let's talk about sex. Egento maite is very very important. Umaite bantu mbamaite sex is very very important. Umaita bandi bakayete it's a joke. Sex is number one in everything. Obugimagwaito is revolving around sex, and I want you guys aba gusimomanye nonye mwanchi to go discuss. Egento is very very important. Mo kanga ngegento is a joke. Egento is very important. Abayibuli bao egento balite bakakonyora. Naye kwalire egento kwanyorera abana. Abachuko bali twanchite egento balierere. There is no way mwenye bantako bensenye egento likoli egento. So we must take sex very seriously. Nakigote yabantu don't argue with me about egento. We are not going to argue about egento. Egento is very very important. And we must tell these women egento kigoro kunga women empowerment. There is nothing like women empowerment. Onye gogo tiringo mochio. Ona abatebya machuma n'abachi guidelines. Abasacha balimora abasacha barungi boli. Onyo meto mochio na ndekero ngoteba umusacha endagera sokoro nebe endagera maitenero ko koragero manya kororo onyore chinguru okoleki onyore gento. Okay, oliere gento umusacha onyomete mukaye akaruchiombe tali amasuru genyu umusacha onyomete akaruchiombe umusacha ole provider umusacha koboka mambi nabagaka bali babo tata bali koboka mambi bagende mbere mubaira na marogoba umusacha ole ndito muchioye umusacha wetera nonye ne duka iga nonye nalia sama matunda akoni wali tunda nyanya oboliye gento liliago cha marogoba nonye litoke nonye nige suguti nonye kendo umusacha okubogole limokaye n'abana baye bintu umusacha ogocha negento koboko ino umusacha obwata magoko nande obwata obongo. My father was born in 1926 lakini he used to bring evisuguti back in the day mari omugako wetere duka igoletera mokaye egento koboko ne nyumba akanete biyale ndito muchioye income ya mukaye ne supplement income ya mukaye tali erago compete tali amasuru genye ali agwakani abakungu chirente half and half umusacha oli ndito muchioye ekero umusacha yakolere ibintu ebyonsi yokire nyumba abayoli bawo nabasigete okolere ibintu ebyonsi amanya wo sabege entoli tukolitangani omoline abo sabege entoli tukoli akabere omoline abo sabege entoli tukoli agatatu omoline umusacha boli otali risurugenyi imoka bwango liyo musibati onde. And don't argue with me. Abasibati mbaro batete argue with me. Do not argue with me because I'm not arguing. I'm not trying to find a solution because abantu bangi moko argue with me momenye tina inche muri wichko nyoma. I can never be your wife. I'm not your sister. I'm not your brother. I'm nothing to you. Bano mogonya ko argue with me for nothing. Tomenye tibo mabwane iwoko argue with me nga o set record straight. If you don't believe what I'm telling you, don't subscribe to it. Ayendo ligeli abantu bandi bali bagote ngali no musache gento umusacha tali kuli nugento day 4 owesi bibuya onache tukeli biya basibati gali onache tukeye chintigatigi wesi biya maino biya opoke omugaka buya omwegento day 4 igobona naina ekwabekire chinguru chia 4 day 4 omugaka gento biya. There is no sugar coating things again take about sex. Nande gento ya sex what a time period.
tumuka nga abasacha abakuchagosaba sex umubwo once abasacha abantu muna bakali konyorere erectile dysfunction at 40 abandi 50 abandi 60 abagaka abangucha bale babuneke chiza chiri bari prime nalimo bali nete sex for 4 days for 4 days omusacha onyome tole boyo olinire sex. We are not arguing about this. Etali argument to gutwara gaiga nga to correct. Alafu kwali n'umusacha sex for 4 days. Umusacha yo gakorora muswati Facebook ko chaka ukora no muswati Facebook ko so muswati nararo chimata gakogenda gaguchugosaba sex lili aningaki kwamenya guchaka kolera chief rigere lintaite mobe very observant chaka ko very observant chisegi chinyinge tubwate Facebook wega ni cyaba abakungu bakurwani abakungu bandi ngabawulira umusacha umukungu olende to musacha yeburonge it is very hard you montakuru umukungu and don't argue with me. Abandi naraba kulika nga no mwamambi nga no mwamarogoba mbaroro bali baragereri onye musacha ukaragereri bono bobe naye tokoleti homework yawo onye musacha etakerochi naye tokoleti homework yawo bono gwache tokagana na okabeka muntu bwango taraligereri no yene kero chikokora matunde chiro nabukora aligereri tunde linga neli yatokogora matunda magundo abasacha mbali bakwende chiro kogora matunda bagora bwango abasubati bamera bayikinyomba onye kwachete okamera muswati bwango kanyora nenyame ngundo bwate nyomba then that is on you. Kwarare onye gwachito kanyoma musache ubyo kambeka nyombo mbono gutaboboka that's on you. We are talking about abantu bakoira time binari nabatebeti koligie spouse kwanyora umusacho osigete there is no way umusacho osigete akoenda chikuri umuswati onde internet akoenda chikuri umuswati okale singo matali amwe chi service egenteke muko bali nabaswati mbaroro bakurara busa ayo tigete moti ngimere irete ne umuswati umurongo mugusi emoti egento gekongete paiga kira irense mu musacha achiko kweberera achiko kwabusa egento kienda to waste umuswati ondo oraire next door erabona manyega amunyale to obote kwarare obote bogo ito omonto araire oyonde jirani era musacha gosega akwete tabwati kende ayotike to musacha genteke gimayiga gekongete pa kera irege otoli ko mo musacha kwanzo nyega kare omoke ayabona oraire ngegenteki obe ogachete inguko gachire genteki alafu mwamenye kuimoka mwacha kakorama abantu chi internet nkyo kukwana no musachone nkyo kuligi no musachone nanda bande bayino muri kwa basacha bayino sex niche style mukorara bole mweyora magoro yani muri gonjo kanonyino una chisley queen mwonchole muri gokora kende gyonzi mokwenda mweta mweruta ngakora bwango abandi namate bakubeka nka kora bwango mambi nemeremo chisile kunjiro chichimaite kuri abasacha yabuye musacho wabusuye igamale ko byiga kalibiso mugako byigo mwebereri byigo because abasacha abana bayito we have children bali tubwata bamura abana bamurambwate bono 3 boys injinja ko nyara ngumwana ona ali niregento 3 days yarairekerwa igora I will tell him nganye mu muswati ndi kurubusi amasasi gayikira tabwati yasaguki abasubati nabange batabwati abasacha nakiyeko gara abasubati bande batebirite kisegi bakonya kurwani abakungu liba okulenda umugako obuya at least obe satisfied abasongo bawo tebanga better try and fail than never trying toko chaka go chaka ko tebi abantu ngumusacho no mutaye nga nomwa musubati onde gantebi ga nga nomwa no tamwa olini royo ye 1 month musubati na friend yana 1 month yokoli umusacha akanyete umusacha yomete ni mumanyete ande nada sakuragera inje nabonge ndete komote ingairagira inje tindo chimna ngaki orali no musacha 1 month ngaikaranste umusacha umubiro kongete iga nande togosalika nande abasacha tigamba tebi mbakolete research batebire ngonye tudi kuligento na regular basis over ready for prostate cancer egento keli echwene to o empty tube chiri every so often at least minimum 3 days iga abasacha 3 days to basakonyoru 3 days roranga ngakyoko empty onye umuswati kabwate period onye umuswati orwalire motebya komene nonye numunwa nkubika balirero motebi no eno koboka akokolere akubwate OMT gento kelitocha konyora prostate cancer stress chinyinga basacha bate balinire inkyuko ebere lyo musubati oyo mumwebere rero mwebere limambye. Why are we arguing about sex? A marriage is not something that you just get into. Marriage is a sacrifice.
nande ngokwana no muntu married. I have 4 children. Injetali gento ntagetenga ngitu every day. That is not what I want. Lakini gento ntagete make sure ngabana bane igentekere na sabaswati abange na abana bane. Ndede ko make sure na abana bane mbalendire abande nyumba ne yakanire. Egasiane no ko make sure na abana my family is running. Negasi umugakone no ko make sure ngaki chibese nchitoge titora abana baruwe school fees. Chibese nchitoge nyumba yakanire. Chibese nkomenta ni chiane ngo supplement. Echinabo chiramukonye. You understand? Chimo easily a pain. Lakini egasiane no kolendo mugakone. Make sure in fact inche emeremo na keti kabisa turu china bwateti advice yeli tata tebete tubasa kwenda mubasa kuchaga konga argue nga basacha bataka nga nyoma nga nini no tata gatete ngo butaka ni nyamengundo ona aligiti musacha ngo muteinga kitimo nyoleti na bese murumo komboli nga namonyoti ni chibese ena monyoleti tata bwati bese nga muteye momura nje no muswati yongwanchi ti chibese and momura nje I can do cheap igo momura koromokia nga support momura nga muteye bono ntage tokoromo kitokole tororo torosi umucho inchenje nkobogoli abana inchenje nkogonki abana inchenje nkoruga It's been 24 years. Na abana bane mubasa wantenga nga bono nga she's just talking. No, I've been married for 24 years. Ndende tere ini yane nko ndemere mu 4 days a week 6 a.m. to 2:30 no onde nyomba everything nko batebi I'm doing it. Egento kia neke nende mnanchepeni bongwe nyina abana bane kwarare make sure no mucho nembi mbiyole abana bane basome umugaka bona mnambwata abane university babere FCC rwewu. It is not about money and HWS chia yentagete abasacha abange gento kerekene nasibale no negento. Men just want to have sex to release themselves. Men just want to have sex to feel good. Sex is very, very important to men. It is not a joke. It's a joke. It is not a joke. Kaomo sacha empty those tubes. Empty those tubes as much as you can. Even to be in the gago nyagosali na bogo cha kwamo correct. Ekeraba songo bali gote batiga karati gabagusi. Ekeraba songo bagote nga make love. Inki woko make love. Making love is ekeregen to here salikli making. What is the right definition ya making? Abantu abamba arocha basonga aba tigaba usimba arochinge kera abantu bamenye tamo wikabache baetana. What is the easiest way abantu bagocha amo? They will make love. Make. Telling love. Making love is umusacho okoge chiri, umukungu okoge chiri waitorera mache go watenga tigatoli egento. Egento keri when you make love, that is how abantu bare able to raise abana babo. Abasibatu bali mubwate chingu nchara grow horns. Onde taliko wokanya emuline grow horns, but when you're going to pay the price ekero konyora bwato mukungu onde to basa gochaka kuramo mukunguri na ino abakungu bali mo konyora basacha balenire sex bae kabisa nande kero muko ba mpaka mo basiri nande mwabarugera nane chianga mwabagorera no ine mwabatogie abasacha bamuba empabe kabisa o make sure na kwanyorro musacha akonyome nayo twarobole mubuo because umukungu liyo eneniro merere chingu nchara tigagenda achikonya korobole mugochiduka beroro kwarore omonto olende tumuchyo y'umusacho muronge no enerex agochiko hanya isiko na bagotenga gakimukana achamanye mnanga kiyago chagokora. Sex is very, very important. Don't take sex lightly. Great men have fallen because of sex. Great women, look at our community leaders. How many community leaders are Kenya? Everybody is eating this thing. Everybody is eating this thing. Na ata itegento omugaka marabuli ga kito basago chiko kotebi buna nakwa nabo benga tokalikoli egento yaya ngo gote na elichu maligo tumanyeterirema omugaka marabuli na rumugaka ora omongino ya mutenga ga kimadam dero ma okoreka nabuya amasaji omugaka oria amaleka because bono muberengo itole mugaka marabuli tali sex yatagete companion amwereri ngo mugaka minto chinchara incho mugaka ne chinchara go ikamunache inkinda na chiro mugaka no rule fees inkinda nta spirit changa mugaka inkinda rugero mugaka mwane fresh dina nkoli
indagira nkwenda nagura produce retire na lyumu gakona aranyore chinguru aros chibesa abana bandi bakore kibasomi mbwata abana bane igomanya babere bari college omugako enere ntagete mu bwate stage kuire chibesa chikunya kugura maraya buno kuri no musacho uri goikagura maraya goikagura umuntu no eni single lady eri yako endo chikoro gokonya goikamwe chibesa igobono nyogotete gutanga chibesa chiao kaho mugaki gento keri na ande mwe in style. Prostitution is a very good paying job. Why can't you be a prostitute to your man? Moliege ento kaba strategic. Kaliyo musacho oliege ento komaiti ngoko moliege ento elinda gokonya na bana babao because ikerago gotika na bana babao tali kwenda angacha gokonya. Some of these men they live yani bage chuoli ni 1 month bagenda mbali koirana bahanga buno kuri umusacho ochibese. There is no need yo kunya koli kichibese iska ali abande nemere bubamenyete onyo musacho oka mo encourage onye karo mworo kimere molete motebi mugaka tokolega ogo mugaka tokolega. Some of these men they just need encouragement, and as a mother of boys I can tell you my daughter ole 18 she is very different than my son ole 21. My son ole 21 gona kere ntongonya komotenga ga kikorega wono nkonya gosaba ngachanya ro mukungu okeroche because acha betanya ro mukungu okeroche byasara bya byo mu murono mutangani biyete because yarabona asakirete nabakirete lakini wanyoro musubati okumubanga buya nabakonyoro mu cyokorere obeire buya gachache konyo musacho chibesi lya konya gutumiera samaraya agotumiere kabeli iraya lyo musacho beka chianga chingiye gorobere rosinderere buyiga kole ibintu biri chisile queen buo chigokora beka chianga buya mugako karibisho mugako muboli nka kimere moyale. At least do your part. Na chikunya gotaya ya busaitani bwaye agenda chigotaya ya na andekera asalika na bago konyoro manyamnanga ki ya musubati uri no muyolenge lakini abasubati bayenenete ngabona njene doctor ngabona njene nurse njene engineer ngam empowered I can pay my own bills my friend chibes sooner or later you are going to buy sex. Sooner or later no chocha akebono koligi ebisa ebi muisi ebi bikonywa marusika bikoyegent egente is very good no enayo mubere ukagetenga nkebwa at faida sole itegento it tikakonya ko focus on egento. We have other big issues but kara focus on egento kaliegento na regular basis no eneli omana umugako gacha akirili omana onje wononde tukobate strategy yani ekera chakira agechiwe gento nkomatenga ki please slow down because you know ile kitu kama unataka kutaenda vibaya. Kwa hivyo chunga tu ni sawa endelea tu because bona ntaitemo woni mnanga ki onye wotaitege ento my friend inchungora speed yo wochera telimonta ko erugento kwarare you understand speed nero musacha go wochera insa chino maitekiro musacha nko gambali boye bosi kiro musacha nko gambali boye wone kiria ko liria chakiri kuimukie eliogi na motenga my friend egento gelio reto gesalie inchungora kwarare una joking ligo so let us not deprive men from sex. Let us not have men sleeping on the chair. Tiago koba 1 week utara kwana no musacho tika koba 1 week utara kwana na mukao na inwa machuma. Make an effort etera nonye abamamenyeta America gaiga make an effort gora no ene chocolate retro musubati di chuma onyenke nyande linde tere tunda nyanya gora tunda nyanya inchuo gora li tunda inchuo mongi no mote ingo mongi na karabu ata gorero mukao no ine chi earring etoleke enga kitaliere enga kiri abo mama enga ki abo mama kwanza nere onchende umugakonde bona gakanite school fees nchende buya no ene libido yane in fact kara arure fees igawa ntenga sweetie nimelipa ile school fees ya watoto na igwo mubero chaka konyegere nchiragete natenga lero egento wikatokeli because bona orure fees you understand inje bona ine libido pusta yani nekero chi bills chiakanire libido pusta yani nekero mbwate chibese chi konyara gokora ibintu byane libido pusta yani nekera nteri ngobukiri hotel kwenda tole nabana ekere libido pusta yani nekera gontenga egali yao oenda anye chinchi ewe libido pusta yani nekonyo gontenga ki
mama narwarete nju tigangende nkorere mama gento gete gose nkorere my sister gento gete obo fewo oboke okonyora ndi mulero nkoigubuya maite binanje ninganjite chibese incho maite bono kero chibese chiteyo tindi buyo mubiro osalegete in fact no nkunanko motebyache ngorake because bona mangane chibese gasalegete you understand oyininche n'abasubati abange nabo baleyo abasubati abange batagete bakoleruga bakolerwa n'abasacha mba maitebo abasacha bamba maite ngangolera umukane ke ayigubiya ngolere girlfriend yani ayigubiya inche bono baginte ebiringe nyombe gakanire kirigento gyakanire inde wero egasiana baru no wesi binya gwetegerera ngegento kenga kingokerwa njake kubangana rero style KOMOA njake kubanga mnanga kirero nkomwa busa maleko njake kubanga mnamuboli emeremo ngakiyale chincharanko tindagetianya ko ende saloon rimego na bako ende saloon chincharangire nail file imone che chinchara omukambo bande ndo chentomenyete nande tindo chibna bono twagotire in fact bono ogotire itan 50 no mugako mogotu oganetio kolendwa kwarari osire kubwati ba marabuli abagaka bono bakirite bakwerigererie what they are harvesting abana tubwati adults babiri bako ende mirimo toligirire timne mirimo egenderete mna chinyapara yande nabatenga lidi abana bawo chaka ko chaya iso mugaka bakani ngumugaka ino yone koranche inchentigiro mugaka one inukole ibintu bino mugende muri abantu bayino amasase nabatebiri ninu nacha gukwanira gayiga mukaitenga nego sorry inu comment chipost chiri na mogo comment lakini lino mo search 3 days the 4th day almost search ogawo chikoliye gento do not fight that lady because na salary because ayo manelyo kalyoka ngakino enegento naru muswati yondo ntomire entendike elibido ngomusacha oyoro onyor erectile dysfunction mbura masase ninu mwabunira abasacha manyo musacha lyoka mbure gento gego kenda ayo manelyo kalyoka kirenso mubrukanye egento nonye konye kimo kirigese gego kenda keira ne bunu mwana musinini akantu kalika bwate window lirika imokire birengero byakire bona nali atete kuri egento aye nalyo cyagete nganki watoga ikitaye go cyakoma na go cya yani umusacho nonye nakabe sex man yakinga kigento kirate nege kolemeremo mumenye korororo motebe ngao ngabasacha bambali kwenyara bedroom Alejandro yerekero ko muri emeremo ko muire galime Alejandro yerekero ko muire hoteli Alejandro yeremo so emeremo ago kogorera lunch mwanya kumera na gwachi kwaliyewa kwaliyewa na umuntu olyo prepare buya lakini musacho ototayiti como prepare peana kitu na rosafi yes kawo mugako egento mambi gakubuka gamanyete nga tube echichire empty na ndi gakoira na maroba depending on the day mnemeremo lya edit ko lyemeremo lyaba moyegento omugako gonko mugako onye gataita gonko mogonkwe onye gataita abusu mwabuse why did you choose marriage why are you married why would you marry somebody and then umwana obando nyago chando umwana obanda nyago usabirere gento nganga lakini amasurugenye ali ataruweti ngombe masurugenye ali atari wakana bills masurugenye ali yakonya korangiringi na byara umusacho ndi bwense korangiringi na byara mubasa ko mwagento umusacho kurangiri mamu mino nganga peni nonchandire oyimoli negento mpaka agro up umusacho utararucyombe oyimotige chitubwe echichibera abu mpaka chiateke tararu ngombe nkiya gonya gukurangiri umusacho tatayiti gukonyoma chitube cya chiateke mubasa ko babo masuruge nyabwa andonsi monya mubasa konya ka umusacho egento umusacho deserving na andi mokoleki mwen courage tigakonya komoma ni mwen courage motengo mugaka ga kichombe chiri tigaturu yani just make him because abasacha they cannot make themselves egasi ya onoko ba make him abasacha egento kiabo kere very simple negento orochi Bill Clinton yago chikogonka achikogonkwe White House umusacho tenirete president yensengima abantu mbalenga muyiwete ba saliri chinyomba cyaba abantu abanene obegento you people are underestimating this thing mota itinge kwane you underestimating the power of sex is everything abasacha mbalema yetenda arangeri bono igabatayite go ntagete favor baminyoke bwangu nikige kuba minyoke bwangu tali ngabanji te gonkorera chifeva obatayite gokora chifeva musuko ngwancha sirwali that is how men function abasacha they will do anything for you na inu amasase onde bwenzi yo gosaba kwarute sirwali nse onde bwenzi yo gosaba kwaruse omugako ere goli netera kini iskali no konya kuruta chisirwali isko
nche nabatebiri nandi natete ko batebi buya natete ko woman in fact natete ko batebi na inche gente ke mukonya batenge gento ama tukande you don't feel like ama tukande karuwe gento we enjoy ebekera matukali ya we enjoy you might think enjoy ama tukande ka omugako because you are making a sacrifice because moli ikera netinge kero mwanyomanete ngota kegento nera atakegento limo aste yo mosaineti ngamugota kegento limo oyo mago sacrifice ryo yonde kwarore igekera agatagete nae sacrifice eru kabisa tema kabisa go above and beyond emeremo ya erole ndete byara kini getanda tutayitkolenda you don't want to go above and beyond omusacho o sexy oikero goyoro mobegete na inu amasuru genyamole kero goyoro what are you doing on the chair nabadeti ngabasubati mbale iska bakoli gichinka banywomu omusubati o enenete leave her teko babysit abasubati aba they are very rude and I tell my daughter uno which koba rude na baba America na baba Spanish na abaki anytime which koberu musacha rude you are going you are just going to suffer by yourself onde ga komo sababu singa peni unakaa vizuri mnoro chimbate nyonga iga nga iyo rasa inakaa poa kwa rusega suruali kwa rutanze don't just throw for everybody again take it is an asset abasubati use your vagina it's an asset again take is the thing that brings life again take is the thing that takes life. Use this thing properly. Do not abuse this thing. Do not take this thing for granted. Ekeranya sago tongi tubuno muswati. Thank God. Tumiege nteke wiya sana. Use it well. Namaskani. Tali ngo kwaenda kwaruta. In fact abande muri komanyanga ninu mwasareti chinyomba cheino. Obege ntanga kwa eto monto buya. Omanye tenga nemeremo. Okay tenga sex is just nga wiko enjoy. Abande wantenga wikang enjoy. No. Is a chindi, it's only your husband to release himself. You don't have to enjoy sex all the time. You can't enjoy all the time. Sometimes you have to suffer. No. There's nothing na korabuango slay queen terigote ibasacha iskanga korabuango. Slay queen ekorangiri musacha yamo kwanira byiga yamo checking akyogenderete sauti nyororo yamo pemberesa musacha gago chawe kanyumba igente nini na kulie wento na nditali kuliegwa ngakunya ngaya no. Slay queen chikuliegu very cooperatively. They don't fight. Omugochaka go kiss mobegete chianga chisle kwinjiro chichire strategic chibegete chianga chire easy access. Ayabone ni t-shirt chichia chiasengenge ni ngombo musacha achigusukia abandi chianga umusacha uchikogira moraga kaacha ikeroro bere obegete chianga chinkongupa esle kwinere ebegete ebichanja bebiri bichilanjare easy access inumba limo konya ko argue with me just argue with me. You want to argue with me because oko argue with me, you're wasting your time because you're not in my house. I'm living my life and this is advice go practice. I live it. I'm in a marriage. We are not going to go back and forth about this sex thing. Let us put this down. Njake kwagi mabono isayo ntebiri am cute lero tinkabegeti makeup isayo wantenga hakia epeni mbuya isaya matuko makeiga kwani buya ndutaga suwalinse amasase irangora amasase use what God has given you in the right way. Respect your husbands. Be nice to your husband. Abaswati abamokonya korwani every day binankobo kando cha abaswati mokorwani abaswati ngababa ulira abasacha. You are very rude ngakyota urumo sacha. You are very rude. Yani ode rude nande no ine chiwigi obegete no anya tuki kwanya koros chisle kwini chirose tibyogebi chibegete chi eyeshadow sauti nyororo moyo muyo orusi ngombe serere. I think it's that kind of a saying. Be nice. Na bande kero mo pregnant. Ngoli ne tomo such sex. Pregnancy teli ko stop monto korigento. Nche na bere pregnant marakane ege to go keria mpaka lituko lidio mwana go chigosoka olie omugako omotige chitube chire empty
ngango kunoro mwana no tigato bate mwana tali go kunu omusacha tigali egento kiaye chi style mokoligi omuoka kali egento kiaye mpaka mwana oyasoke tigakunya gotiga basacha bagochikoligia marwere isko tigakunya gotiga basacha bagochikotaya isko tigakunya goligia basacha bagochikogora sex abasacha mbali bagonte ibistu na inje nabarara mabera na tebanga nali gotwala egento extra nganaba umusacha agotenga na nimemaliza mwezi moja omotienyo mogimo umusacha agotebi na nga tara egugento 1 month in fact isa chinde nko yungamba nga kibonongo koraga cyumusacha ababande bachandikire nga kibonongo bakora nga inkurusi egento mbaye umusacha ali nire nande uyo mulinete no musani yona wante nga simpe yawezi niguza ainenete amasase. We are not going to argue about this thing. We are not going to argue about sex. We are not going to go up and down. No enabatenga ntaite morumuga kamarabuli mora onye bali mutu mumanyeti no muga ko gochege so muga ko mogotu sana. Omuga kamarabuli had sex to have children. Our grandfathers had sex to have us. We had sex to have children. Our children are going to have sex tonyo araba achokoro. Let us not sugarcoat this thing. We are not going to fight about sex. Let us be straightforward about sex and talk about sex straightforward. Intimacy is very, very important in a relationship. Do not underestimate the power of intimacy. And if it is done well, it will bring blessings to the family. If it is done well, it will bring favor to Abantobonse community. If it is done well, it will bless your family. Let us not withhold sex from our men or from our women. Amachuma nale nyiwete na inu mokalikoli na basubati. Na inu mokerochi. Na inu mokerochi tiakoli na mokao. In fact, injombo akankorango salinga nje nkoli na mote no kondi ne era inigere ntambe abantu mbaliska baganyete mbayegento. Abasubati nabo. Una kondi na igansa bo musache egento amanya kondi na nimbwata abasacha bayirete kinamba matete ngakale kanya. Mugako yombi yambe gete igo tindi tayale ko bayegento bono igo bona amanyangaki onye gakondi no muntu na inje naro konga talinga nere bweka na boko egento iska. In fact abatumishi na abange bakuru egento iskoga. So there is no need to go run away from sex when we know everything revolves around sex. Sex nere ya toletere burwaire sex nere ya ire chinyomba chinyinge cyabunekire. Sex yabegalira abantu babuturwe emeremo. Sex yagalira abana bachire drug addicts. Sex yagalira abantu ba abuse the alcohol. So let us not sugarcoat this issue ya sex. Give it. Meet your spouse's needs. Nebe monto limo onye mwaigwana nirenje tinganjire tkoigwana. Igo nganjite ngo musacha akonyome binto bibe byaye. Omonte binto bire byaye ebinto ne byaye mo ebinto byaye as needed. Na hali talinga ngae. No, don't argue. Kero ko argue mono o musacha oko mubuno mubiri. Na ndi bono mna intu twabire married emyaka emenge umuntu ngo cyarorosa negento. Bono cyake ko gecho umuntu gento gego susubara kiaba mnu mwana omwisi omusinini. Kwamenya ko kakunaiga gwatenga gantaka bono ngaikare. Mbura naye gwakagechi. You understand? Tika kwa gechi aganto encourage omusacha. Be nice. So that way you can do this thing mogote amo mukini abana bainamo. Yasawo yuti ngende ndachikolia ono maitenji nebigeli byane nkoli nje ndete ngende restaurant nere ndete ko ndagaiga ndagire manya ko ire na nyumba nchiko gochaka kuruga because lero na igu lunch tinata itiko cross lunch nyumba because inyo iskonde ngende chibese cyo mugaka ndagire nyorere chinguru abasacho nye muri ko kolemereme yetigamba tebe nye muri ko tube cheino ganya prostate cancer mupambane na prostate cancer murale tebirogo igoro gese nje nabatebe moteba ngonde tabatebe tinga prostate ngo bayitere ngori nireme amatuka atatu amatukane umusubati yakulinete nandorra abasubati abawo kolina abande nkoliye gubakale isiko abasubati squeeze ne bwa bataya imono bare married moteba ngonde tabatebe tina prostate cancer ente kina kiye kogera abantu abange banyore prostate cancer nonye erectile dysfunction ye collect na stress
ekole tuna high blood pressure, ekole tuna amalioga ya diabetes, yeah. It is very healthy to a healthy relationship, yeah. Na nditi njake kuba nganganji kuba bisa no na batebiri binere tigantigereka igana lya abantu bandi baranyole bali data bando friendly videos inere goling eire chi admin chane chante tinga chi video nchirosi chibe chinsa chinsinini kolenge na chire 20 minutes, ya ndaitenge ndendi bigalbianega ngokora koliye bigalbiane nganya abana bari school at 3. We are not going to sugarcoat this thing. Abantu bayegwegento amachuma nyatori ko yegento amasase nara kuligia emechi bayikaranze batanya konyoronde basoke mu banyome babayegento they are ready nyasa uyu